Głogowianka zrywała róże z miejskiej fosy, była wyjątkowo arogancka, gdy przechodnie zwrócili jej uwagę. Kobieta nie widziała w swoim zachowaniu nic niewłaściwego. Gdy już bukiet zrobiła, po prostu odeszła. Niedługo potem policjanci ustalili, kim jest złodziejka kwiatów. Otrzymaliśmy również zgłoszenie z zarządu Zieleni Miejskiej, która wyceniła straty spowodowane przez tą panią na kwotę 490 zł. Policjanci ustalili, co to za osoba, zatrzymali tą osobę, przedstawili jej zarzut kradzieży i kobieta przyznała się do popełnionego czynu. Postanowiła dobrowolnie poddać się karze. Została ukarana grzywną w wysokości 200 zł oraz nawiązką w wysokości 150. 33-latka będzie również musiała naprawić szkody, jakie spowodowała podczas kradzieży.